Molsom dopha, Molsom somaj, Molsom society, cultural, traditional, hukumu mukumu, siri sitini kanmung chummungrokno teibo kuchugo tisanani bagwi Molsom dopha Tripurani ex Rai Madan Hari Molsom no Mai hasteni My Home India bai award yapharjagwi phaikha. Thanai 24 October salmario thangmani 27 October o Tripura hao kiphilwi sokphaikha. Ex Rai Madan Hari Molsomni logi bo thangnairok wngkha Molsom Dopha Tripurani General Secretary Madhucharan Molsom, Advisory Committee Chairman Chandra Krishna Molsom, Advisory Committee Members Mahaguru Damcharan Molsom akosong. Borokno lamjak soknani bagwi Agartala Maharaja Birkhung kholao thangwi sogwikha Molsom Dopha Tripura bortomanni Rai Garucharan Molsom, teibo Jugal Krishna Molsom, Debasing Molsom, teibo juda juda adongrokbo haino ex Rai Madan Hari Molsomno lam sokna bagwi lam rilaikha. Mumbai hasteni My Home India ni team wngwi Molsom dopha somajpotirokno belai kheno saktharmungo riwi kwrak khaina bagwi teibo hukumu mukumu rokno mwthangwi tisana bagwi bwskango tubuna bagwi phan rilaikha Molsom dophani okrarokno. Abo hai kheno sakni kanmung chumung siri sitini nana bura rachini chiming khlai phaimarokno mwthangwi tubuna bagwi kok rilaikha Molsom dophani okra chakrarok. Hukumu mukumu cultural bai si jatino kuchugo tisa mannai, bui bai sinijaknai, sakni traditional kanmung chumung chamung baino. Abo haino kok narwkha Molsom Dopha Tripurani okra chakrarok. Bureau Report, TTV. Sir, tini twmani bagwi oro phaimani? Oro phaimani hinkhe chini Molsom Dopha o My Home India. My Home India torof theke chini Molsom Dophani culture, tai sanskriti, achar bichar, oboni bagwi je susthota, jebabe chini hoda okra Madan Hari Molsom, man gwnang bo, Molsom rokno kaham khe bujogwi chini culture no sanskriti sana bagwi bono puruskar rikha, One India puruskar. One India Award. One India Award rikha 2005. Bosoro waisa no bo, 15 tomo ta bo Mumbai o. Bosoro waisa no bo. Molsom community ni? Molsom dophani wngwi na? Bo protiti bosoro protiti community no rwo borok. Je samung kaham tangnai rokno ta. Je taklai wngkhe Molsom rok samung kaham tangmani nukjakha, tarpor chini hoda okra raino borok puruskar rwkha ta. Norok bwswk tamo tariko thangmani? Chwng 24 tarik thangmani, hwnkhe tarpore 25 tarik award rwkha, tarpore 26 tarik salsa chwngno guri rwkha, My Home India song, sara Mumbai guri rwkha, tarpore aboni pore chwngno 27 tarik khe borok chwngno bag rwkha. Hwnkhe norokni o program o sini chwng khnamani Telangana ni Rajyapal tongo hwnwi kubui de? Telangana ni Rajyapal man gwnang Jishnu Debbarma phaio, tarpore chini India ni Bharat Borsho ni je mane Food Minister Pralhad Joshi bobo phaio, tarpore aroni Mumbai ni Ashish Shelar, bo wngkha aroni Cultural Minister Maharashtra ni bo phaio, tai bo kwbangma officer kotor kotor rok phaio. Da ko hambai sir. Do tini tamni bagwi oro Maharaja Birkhung kholao eba airport o phaina nangkha, tamni bagwi bo? Sabno lamsokna bagwi. Hambai, TTV no. Chwng oro phaimani hwnkhe no hai, chini Molsom dophani kaisa chini rai, ex rai, bono My Home India borok kaisa nimonton rokha, omo Bombay o. Bombay haste o na? Bombay haste o. Borok phai phoro bo omo borok tongkha phoro bo chwng 24 tarik tongkha o hai kheno borok kwbangma khe chini dopharok bo sikla bai akok bai khe chwng bono lam omo aswk jora rok phaio. Hwnkhe hai Molsom somaj bai na? Somaj ni. Hai haino bono khum mala kan rwui, Molsom dophani khum mala kan rwui, akongnai bono hai haino tini lamjak salai kha ta? Lamjak kha. Hai bono baksa chwng ma khulumkha. Bai himale chini je o Tripura o je tongmani o ha achai phuru chini chwng tongmani. O hai khe waisa phano chwng bo hai program kotor rogo chwng ma thangya kho. Haini bagwi chini Molsom, chini Molsomo kwbangma no rai wng tongkha. Raja amolni khe rai wng tongmani. Aborok to chwng bo achai khe saimaya bo hai khe omo nini India ni My Home India rok hai khe borok kunu prize rwma rok omo bo hai nimontron mama rok nukya kho. Takno jatra hwnkhe haini bagwi chwng joto chini Molsom dophani hoite chwng kha phurwi no chini Rai Kwchamno chwng aswk jora chwng launch khaimani ta. Rai Kwchamni mung tamo? Chini Rai Kwcham kene man gwnang Modan Hati Molsom. Molsom Somaj, Molsom Dopha Tripura ni na? Acha. Bo 2018 ching, 2018 ching bo 2024 jora bono bo rai wng tongo ta. 24 ni pore hwnkhe no ta poriborto o ta omono chini rai, omo man gwnang, ai Gauracharan Molsom. Do hwnkhe lamsogo raino. Do tamo sana muchung nwng to rai kwtal wngwi chini norokni ex rai Gauracharan Molsom bo Mumbai haste o thangwi phaimani kwbangma award rok manwi phaikha, hai de. Tamo sana muchung bini bagwi eba chini Molsom dophani bagwi tamo kok kwchar muchung tini ni o sal? Belaino kok kaham no swngkha, ang bo khatungkha. Wajan birse, uyang kon. Chwng tini aswk boyos kom pongoi sok phaikha chini rai. Ang bo aswkno osusto hai sok phaikha, bono lamsokni bagwi phaikha, kosto kheno. Hwnkhe joto rajyoni dopha bosong, mare kiching, bupha, ama, joto song bosongno hambai rio ang. Chwng tini Rajakhor airport songkla sok phaimani. Dirgo dine sok phaikha chwng, onege tongkha chini Molsom dopha. Abotwi chwng wngya kho, chwng tini government bai pass khlaiwi chini samungno sottokari wngjagwi, borok nukjagwi, sijagwi, bisas khlaiwi chwngno nahokha chini ex raino tilang thangkha thangnai 24 tarik, erpor bo sokha 25 tarik o, tini sokha 27 tarik jorao. Chwng sokphai jotono oro rajyoni je gana gani tongnairok joto to sokphai maya wngwi tongkha. Chwng bwskango tei waisa meeting khlaiwi borokno nahornai, kok kahamno saroni bagwi borokno nahornai All Tripura no. Abo hai khe chwng jibone wngya kho tini ni jora je taising samani, Molsom kok bai je samani, aro tei dopha sokya kho, tei somajpoti sokya, sudu chini Molsom kaisano aro Home Minister bai malaiwi Telangani je mo Rajyopal bai malai phika, ar Bombay ni Mukhyamantri sokha, ar kendroni montri sokha, aro kok sakha, kaham kheno sokha, belai belai no ang khatungjak kha, jotono ang hwnna muchungo ani dopha song, ani Molsom dopha song, somajpoti phainai rokno bo kusi wnglang thung hwnwi ani kok kwcharo aswkno hambai. Ex rai, ito sin mo hamkon Mumbai kon invite oman, ito sin mo reason mo karon mo? Hakka ha insap akom tho je sothik bhabe je mo, he. Goto prothom kale 18 theke je sorkar thongnokon rajyo mukhyamantri prakton Biplab Kumar ji direct atak, direct hongnin ngan mela, January 28, 29 dina hongnin, ei to je, ei buk don, ei komtho don, heng ena, odik modik mang mo trinchik heng thoi, odik pik nota siknin, atak khom ha, government kon ha report pene ta siknin, uni somno, ini raina somno, ai chang ai dik pik. Ato siknin, ei buk don, ei tho don, ei lamse don, odik pik. Kintu se todrup, ei Molsom dang dang, ei dopha yang khom kati uno changchu, atun munkan sip perbumnin, ut chal khat ka kon, bu rut thai mang meya. Kong no ka cheu nin bu rut thai, se todrup kuang. Somosto Molsom dopha chang yang mun ko omnin jol song nani iti, khau nani iti, mohi kaima chong tircha no achang. Molsom cultural, traditional, haloi, haloi to, mane, omsok ngai hangai hanung develop wngthorang to, ar choi chang to hamkan. Oh, belai, oh, amo tirang nil log nil thang khub kotha pitaya. Ei Molsom culture niti sara Tripura rajyo gana ton makai. Ek sara yam sinje chongni natita. Anung khir amaton, ani 16 tarik moko khuti kan kisuta program ipikloi. Haloi to pher koya, Sara Bombay sohor tabuna Molsom hai hak le lam hol mirmo asang. Khub horo om ngai jai parno ai naya mangi ai dom lom.